ทั้งขนเครื่องมื้อนี้ แล้วก็ทั้งถอนหอม ลอกหอม มื้อนี้เอาเครื่องขึ้นรถตุ๊กอีกแล้วจ้า มื้อนี้ไปงานบวชนาคน้องนนท์จ้า ลูกพี่บอกว่าเอี่ยว 2 คูณ 2 มื้อเนี่ย ได้เฮ็ดหยัง Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saṅghadānāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni. Jitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, kesāpabuddhānaṃ aggappatto pa